Yes. Ngoke ukhoyo apha. Manje nimulise egameni loyisene lonyana lomoyingcwele bolweni bazana. Amen. Manicela simele inyawo. There is a difference between singing and worship. Singing is an act of using your voice for it to blend so that it becomes harmonious when it is being listened. Worship is an expression of an inner feeling with a reverence and an adoration of a particular superstitious person. Okay. Kuyitonika ukuthi nje ukucula ukuba nelizwi elimnandi esizawumamela sithi ichoka mnandi kodwa umnqulo kuphuma into ngaphakathi kuwezansi uthi noba ayikho mnandi xa iphuma kodwa ingaviwa ngaba balapha iviwe ngulowo esinqula kuye ngokumthanda nangokumhlonipha. Ndicela ke sohlule xa siqalayo apha ibe indlela yami ukuthi kuni molweni bethu sonke sine voices, but what we are here for today, it is for us. Ukubona xa ukhangele into phantsi kwebhedi uyibone uyitatshe iyibheke unqulo esizolenza apha sizawulenza simve uThixo abe ngathi uyabhekela siye sisondela xa sisondela kuye uyuva phepha lapha hey iba buhlungu le bhedi, but because injongo yakho is beyond the pain ufuna ukuthi utatshe laa nto uyibambe ngesandla. All I'm trying to say is ungaphumi apha ungakhange umtatshe uThixo ngomoya. Ngaloo mazwi ndicela ukuthi kuni singena kule nkonzo kule service ngelithi kukho umuntu lapha ecaleni kwakho khamlibala haya ndinohluli ebantwini abatshatileyo kodwa ndizama ukuthi sizawungena kwinto kaThixo xa sizawungena kuyo sizawuqala sibize igosa lesekethi lizosamkela xa egqiba uMiss Abenja sibize lo ozawusixelela uba sikho ngantoni apha umama uKutu bazawuza bobabili bazomapha sesisemva kakhulu emaxesheni kodwa into ebalulekileyo ndithi yonke into ekule program izawubonisiwe. Siyabona bethu masicele worship team ke siniboleke kuyo ke sinike amadoda akavuthele aphakamise igosa lesekethi nomama uKutu ozawusimbila.
ayenzisise as long as ingasufika omnye umuntu. Ngizonamkela ke njengabantu igildanos. Anothi nginayo nevesana yokunamkela. Phaya kwi-Hebrews chapter 13 verse 2 ufunda ngohlobo musana ukuba libala ukubuka indwendwe kuba ngokwenjenjalo inxenye ibuka izithunywa zezulu ingazi. Ndicela ke uThixo asikelele ilizwi ngokude bengaphakathi. Amen. Wabethe azikoni untombazana esamkela abantu abangaphakathi. Kodwa manje itsho into yokuba odada bawuNtsumba Bishop bawu-Dr. Finca uxesile utata umdoda selehlele ekhayeni indwendwe bethunana zesithili siyabona ukhona u-1365 apha ndikhe ngabona amalungu athile nabanye ibuliso tata nomama ngegama elihle lenkosi Yesu Kristu. Amen. Program director kuyenza imfutshane into yokokuba ndingene nditsho into yokokuba kutheni silapha. Ikhe ibe yingxaki ke le nto yokubuza uba kutheni silapha. Mhlawumbi umntu aphendula abuze uba ndingenajeli yalikho because kusekhaya. Undenzele kamnandi ke utata uBishop ngexesha lesevisi yakhe. Ndicinga into yoba unokuyigqibile eyona njongo yokokuba sibe lapha. And wayichaza nento yokokuba yintoni le nto i-symposium. Ndiyabulela tata. Profethile ke into yokokuba inoba ndizawuphakama ndinze uba ndingahlafuna amanzi. Kodwa undincedisile. Eyona njongo ke enye yazo njengoba betshilo utata into yoba lunqulo nobhedeshe. Siyicwecweni sekethe. Sizothatha amandla amatsha ukwenzela into yokokuba lo nyaka siuhambe ngelityhuni. Umgomo wethu usithi becoming an alternative community. Sicinga into yokokuba xa sisenza le nkonzo namhlanje etshoyo into yokokuba sifuna ukufunda okokuba kwenzeka ntoni enkonzweni. Amaculo singawaculi kuba siwaqhelile, koko siwacule sisazi into ikhona into elithethayo. Uthe wathi utata uBishop mhlawumbi umuntu aqalasele ivesi ethile. So laa vesi uyayiqonda into ikhona into eyithethayo kuyo. Namhlanje besilapha namhlanje into yokokuba siyazi into yokokuba kwenzeka ntoni kwinkolo okanye kwiinkonzo zethu. Kuba kufumanisekile into yokokuba siyekile ezo nto meba siyazenza sazenza senze ezokude nathi. Uthi ke umama othile uva into yokokuba xa unyayelwa tata uBishop kufuneka uqala ingoma phandle ukwenzela into obuzokwazi ukungena azoma lushumayelayo. Qonde ke lo mama into yoba eyakhe ingoma izawuthi alukho usana olungena nina. Atsho ayiqale ke ngendlela yakhe etsho into yoba alukho usana olungena nina. Athi cwaka umshumayeli aqonda uba makangene ngaphakathi. Kuye uyayiqonda into yoba le ngoma kuye ine-meaning and uzawuyazi into yokokuba uza kuma lushumayelayo ngaphakathi. Inkomfa yethu ke kulo nyaka ifuna kwiisekethi zethu sonyule abathandazi. Ndicinga into yoba kucwecweni isekethi unelakhi because namhlanje uzawubona into yokokuba xa kuthethwa nge-worship kuthethwa ngantoni na. Sitshilo into yokuba usymposium eyona nto ingamandla kukuba sizofunda unqulo nobhedeshe. Masibulele kutata umongameli ngokokuba abe nayo le ngcamango yokokuba enze le symposium. Bengqondo bezibetha bethana ke xesibe siqonda into yoba eli langapha sekhaya lithini nangoku. Ithini nalento asizela namagama akhumshileyo. Uthi kutata uBishop waqonda into yoba symposium cwecweni ayihlangani. Kodwa ke tata masitsho into yokokuba ukusuka namhlanje yazi into obiyadibana because
ucwecweni ufuna ukuzibeka emanqwaqweni. So asifuni ukophuke la nto inyukayo, sifuna sinyuke sibheke phambili, sinqandwe zinkwenkwezi. Ngalo mazwi tata wami siyayazi lokuba sifuna ukuthandaza uThixo, sicela amandla kuThixo ongumoya oyingcwele asisomeleze, asinike lo mandla singucwecweni sekethe. Inkosi tata wami. Andizonimisa ngenyawo, mandizibulisele kootata, oomama, ndiqale kootata abahloniphekileyo abafundisi. Ndithi kootata abakhoyo endlini, oomama abakhoyo endlini, oosisi, oobhuti nabantwana, komdala nomncinci, kwisitulo ngesitulo enihleli kuzo ngokwezihlalo zenu, ndiyanibulisa ngegama likaYesu Kristu. Amen. Ndizoqala ngokuzazisa ke nogxa wam uzawuzazisa ngendlela athanda uba nina nimazi ngayo. Mna ndinguNkcubeko uPholani wakwaFaca. Namhlanje ndizoba ngomnye wabantu abazoniphathela inkqubo. Ithi ke loo nto nokhothama kum ndiyophuma le nkonzo. Kuzawukhala esam isicathulo, nesakhe sawukhala but nesam sawukhala. Ayinajenda ke namhlanje le nto yesicathulo, ayina-age le nto yesicathulo. Ndithi notata uMbethe uzawuva ngam. So sizoba sonke. Ndiyayithanda ke ngokule ntsini. Andiyazi tata uMbethe uba ngubani owathi xa kuworship masiqumbe, because amaculo anjengeli belisanda ukuculwa apha, thwabulelani kuYehova kube lungile. Wandithatha wandibeka endaweni eba, I mean wawuzibona nawe uba wawungeyonto ngokuya, wakuthatha wabeka endaweni erayithi. Why uqumbile? Ngoku ndicela ke sesingaqumbi because ndiyaboyika abantu abaqumbileyo. Xa wam ndicela uzazise nawe ngendlela othanda uba bakwazi ngayo. Ndizoqhubeka. Worship team, siyayibulisa ngegama elihle likaYesu Kristu. We are blessed to have you. Kukhona uCaps event siyakhahlela, sizovela eTVini nobhuti Mbeko basincedisa pha emculweni. Siyazibulisa iSecond Stewards zesekethe
igosa lala Sekethe ndandikhulela kuyo ndenziwa pha uMr Checha naye akahambi yedwa uhamba nomama uChecha nabo ke ngicela baphawe bathi sithi symposium kubo sizibulisa ke nazo zonke neighboring circuits zeClarkbury district uthe umfundisi siyabulela kakhulu ngobukho bazo masivulele inkcubeko xa sizawubiza ingxaki impela ayintsana umkhokelo ndiyafuna irhobisa into yoba apha siqhuba i-hymns and worship symposium abantu basedutywa bethuna Sekethe indlela abakopa ngayo tata umbethe sizawuva pha sekusithiwa bookshop and hymns symposium nizawabona ngekudala abakhutshwanga nje kuthiwa balokroba laa nto sibona singenza ntoni na siyanamkela bethuna mandicele ke ngoku singene kwiprogram yethu mabanjwa make sifake lentsubayelo eSekethe sinike umongameli waleSekethe ima mongameli asikakuniki Dimo Mambanjwa mfundisi umambanjwa nangu wena uxesiwe okanye ufuna ukuchaza uba umama akabuliswanga singambulisa umama uba ukhona xa simbiza ke bethuna ndiva ke xa simbiza sithabatha iculo hymn 88 ayizibele xa esiza sizawungena kwisession yethu yokuqala sithabatha nje ivesi yokuqala nevesi yokugqibela ukwazi ba sizophuma ngethuba sicele ke umongameli weSekethe inhloko yebandla apha ecwecweni ithabathe indawo silungise ipeni ninazo ipeni okanye nine iPhone hymn 88 Easy. Bele Zako Kabo. Kabo Aba Seja Oh, Bafuna. Oh Bafuna Bafuna.
Ngiyakhulisa emini ngelihle igama lenkosi yethu enguYesu Kristu. Amen. Somebody bemfutshane kakhulu kuba lemini sishare notata who have done theology for the past 50 years. Minyaka engamashumi amahlanu besenza into enye. Ungubani uThixo wenza ntoni? Besenza loo nto for 50 years. Balala namhlanje babuza uThixo ungubani, ngomso le mpendulo bebenayo namhlanje ngomso ayikuseyiyo bebenayo izolo. So you can imagine 50 years doing loo nto. So bekum abangabo notata bengengabo nabakhuluwa bangutamkhulu. So ngikhalela bayinkundla le ibe yeyakho. Mna nje ndikula mafukazi njengomfana ngihlale phansi kodwa ke ndimake apho wisina ubingumfana xa solele kuthiwa ngumongameli ngoba ndithathe 15 minutes ndidefende njengomongameli okukuphela ndimecaleni. Oqala masibulele bazali basifile apha njengoba besitshilo uBishop ntoba igama lithi symposium bebuza uTata uPhothela izolo sithi sifuna siyibone uba yintoni le kuthiwa yi-symposium. uThixo bewenzile uba siyibone. Besithe xa besiyisungula sathi izoba zisigaba ezithathu. Isigaba sokuqala sizoba yi-worship lese siyenzile sidibanise i-traditional way le yamadodana nale ibiculwa ikhwaya icule kamnandi yemini yecawa ibuye yavela. Sizothatha the second part which is the educational part leke ngokotata abazosiqhuba kuyo. Esithathu singene kwinto ethi kuba silebandla elenza uthumo. We are a church in mission. Xa silala sicinga uthumo naxa sivuka sicinga ngothumo. So it's a missional event nalesikuyo. Uba niyakhumbula mawisila lapha eCocweni besithe lo nyaka ivision yethu yeyoba sakhe la cawe yase ngomhla ka-12 kuJanuwari. Ohloniphekileyo uTata Holomisa ongumhlobo wami nongumhlobo wethu ube lapha sizinomnqophiso wasipha i-50,000 as a starter for the project. Towards the end of January, umhlobo wami nongumhlobo wethu uTata uGunuza lo phayexo wasipha i-30,000. So sine 80,000. Mayibonge mfana. Now sithatha nge-quotation yayisithi 310. The first quotation sasiyenza phedutwa wathi uTata uGunuza maliyithathe limnike. Wayithoba from 310 yabuya i-284.